hari ikintu nibajije. Umuntu azavuka ari umunyamurenge agakura akageraho yubaka izina akabona izina yarangiza agahinduka ubundi bwoko. Twazanye Ziraye rero ngo agire ijambo tubwira kuri iyo point y'abantu bari mu gutinya kuvuga ko ari abanyamurenge kandi tubazi kandi twarakuranye kandi tubazi bihagije. Ijambo ni ryawe. Murakoze cyane Isoko kutwakira hano ni mu rugo. Tunashimira n'abantu bose bazakomeza kudukurikirana ahantu hose ahantu hagiye hatandukanye. Cyambere nje ndi umunyamurenge ntabwo ndagera mu rwego gutuma niyakana ubwoko uwo ndiwe. Mu by'ukuri twaje hano kuko wari ubivuze ibyo bintu byagiye bigaruka. Ntabwo ari rimwe, ntabwo ari na kabiri, nta nubwo ari gatatu. Rero ibyo bintu tugomba kubyamagana. Hari abantu cyangwa se agatsiko k'abantu k'amabandi. Umuntu wihakana ubwoko aba ari umubandi. Agatsiko k'amabandi reka tubite gutyo. Baza bakomeza kubabaza imitima yacu, imitima y'abanyamurenge bose aho bari. Mu by'ukuri birababaje cyane umuntu w'umunyamurenge tuzi se na nyina iwabo, umuntu mwakuranye mwabanye, ariko akaza kwihakana ubwoko akavuga ngo njyewe ngo sindi umunyamurenge, akaza atinya kubivuga. Ni bibi cyane. Cyangwa akabivuga agenda agoronze abihisha, tabe proud yuko ari umunyamurenge. Kandi ibyo bintu byagiye bigaragara cyane mu bo twita abasitari bacu. Gusa njyewe hari ikintu nibajije. Umuntu azavuka ari umunyamurenge agakura akageraho yubaka izina akabona izina yarangiza agahinduka ubundi bwoko. Igihugu urimo ticokubuza kuba umunyamurenge, inshuti zawe tizokubuza kuba umunyamurenge, ahantu uri tiwokubuza kuba umunyamurenge, igihugu urimo ticyakubuza kuba umunyamurenge, ifaranga zawe ufite nyinshi tizokubuza kuba umunyamurenge. Ahubwo ikikugira umunyamurenge ni amaraso yawe, ni amaraso yawe wavukanye. Tibyohinduka nubwo wogira gute, tiworeka kuba umunyamurenge, tiwo yacuranuraga. Uri umunyamurenge wo mu maraso. Ako karinje kabisa. Rero abantu bagende bave muri bino bintu byo kwihakana, bareke kwihakana ubwo, mugende mwisubireho. Biragayitse, biteye isoni, ni bibi, birasuzuguritse. Wavutse uri umunyamurenge uzapfa uri umunyamurenge.